eis-ministra ida ho ministru atuál, eis-ministra Sri Mulyani, doutór Sri Mulyani, ho agora ministru atuál Finansas Indonézia nian. I ha'u hanoin ita labele moe atu aprende husi rai sira-ne'e. Sira hatete dehan ita-nia ekonomia ne'e, ne'e presiza iha inisiativa ida kreativu. Ha'u, deskulpa, ha'u horibainhira ha'u sempre hatete dehan ita-nia Ministériu Finansas labele sai bendahara de'it. Sai tezoureira. Labele, nia tenke hanoin ona katak reseitas non petróleu ne'e, nia tenke iha projesaun makro ka, projesaun tinan 5 mai ne'e, pelumenus nia atinje 2000 ka 3000 milhões. Ita halimar ho 400, 700 milhões. Problema ne'e ne'ebé? Ne'e ha'u nunka kritika ema, ha'u ko'alia realidade. Se ita hatene katak balansu orsamentu kada tinan-tinan, anu fiskál, ita hasai entre 1,5 até 2 bilhões, ne'e? Entaun, ita tenke haree fali fontes alternativa ne'ebé maka atrai ita-nia saida. Agora, la justu, la justu. Ema sira balu selu taxa, balu ho osan bilhões, milhões, sira livre fali husi taxa iha rai ida-ne'e, ne'e kan la justu. Ida-ne'e mak ita tenke hatene. Por ezemplu, aluguér uma sira-ne'e ne'e. Ha'u se aluguér, ha'u tenke halo deklarasaun ba Estadu, ba Finansas katak bele manán 2000 ka 3000, mas, ezemplu, hanesan jogu sira. Sira selu kada mês. Mas sira loroloron hetan osan. Ita tenke brani halo ona ida-ne'e para ita-nia reseitas non petróleu ne'e tenke nia progresivamente sa'e to'o atinje tinan 10, pelumenus ita iha sistema ida mais bem konsolidadu ona. Agora, ita iha Timor, sistema reforma be tributáriu mós seidauk la'o di'ak. Ha'u rona governadór komesa hahú inisiativa ida-ne'e. I ha'u hanoin tenke la'o ona, ita tenke la'o ona para ita taka ita-nia défisit sira-ne'e. Ita-nia sá. I agora, ida tan, ha'u hanoin ohin Exelénsia Vise-Ministru ko'alia, i desentralizasaun. Desentralizasaun ne'e tenke la'o ona. Exelénsia polítika na'in sira, líder boot nasaun ne'e nian. Tanba sá maka ita konsentra beibeik buat hotu-hotu iha rai ida Dili ho nia kompleksidade ida-ne'e. Rai poténsia ne'e iha munisípiu sira, iha postu sira-ne'e. I polítika desentralizasaun ne'e, ha'u fiar, se ita introdús, ka ita realiza enfaseadamente ka, tuir ohin Exelénsia hatete ne'e, ne'e di'ak ona ba oin, ita fó ona resposta atu bele esplora poténsia rekursu sira iha setór produtivu sira-ne'e. I ikus liu mak ha'u hanoin tenke iha mós poupansa. Harmonizasaun salariál sira-ne'e tenke didi'ak. Buat sira be nomeasaun polítika sira-ne'e ne'e, favór ida, kada ministériu tenke haree. Ne'e ha'u ko'alia iha kontestu 24 anos ita-nia restaurasaun de independénsia. Sé mak atu merese atu simu saláriu tuir nia kapasidade, nia kompeténsia, ne'e ita orgullu nu'udar Timor, ita promove. Ida-ne'e, i depois tenke halo jestaun didi'ak mós ba kareta públiku sira-ne'e. Ha'u haree di'ak ona, maibé tenke halo jestaun tan. Lalika presiza hola kareta luxu liu. Hola kareta sira simples, para hatudu katak ita iha prosesu konsolidasaun hela, iha saida. I ha'u hanoin ida-ne'e la'ós krítika, maibé reflesaun. Tanba ha'u lakohi mai halo reflesaun mamuk, i ha'u konkorda ho Exelénsia Vise-Ministru, ho kolega sira husi universitáriu, katak ita jerasaun foun, ita tenke kontribui ho krítika ida konstrutivu, halo reflesaun ida ho konstrutivu para fó solusaun ba rai ida-ne'e ho povu ida-ne'e. Agora, 25 anos, ou 24 anos ita-nia restaurasaun da independénsia, e buat ida mak ha'u hakarak ida-ne'e. I setór produtivu sira-ne'e ne'e tenke halo parseria metin liután, i fó liu espasu ba ita-nia investór, ou ita-nia emprezáriu nasionál, i ita la'ós hatete emprezáriu estranjeiru sira-ne'e mai buka lukru. Maibé investór nasionál ka empreza nasionál sira-ne'e, emprezáriu nasionál sira-ne'e, ita fó projetu, hatete ba sira, imi tenke bá investe iha setór produtivu. Imi labele bá investe fali iha Singapura ka, iha Austrália ka, Indonézia ka. Ne'e seidauk, agora ita hakarak fokus lai iha ita-nia rai-laran. Ne'ebé, ezemplu ki'ikoan ne'ebé maka balu halo ona, ita apresia, ita orgullu, i ho prezensa señór vise nian, ha'u hanoin ideia ne'e bele dinámiku, ita bele diskute ba futuru. Ne'ebé, ha'u-nia liafuan karik hanesan observasaun, reflesaun ida de'it, ha'u fiar ba oin tenke hasa'e reseitas non-petróleu ne'e, para depois atu substitui ka, i husi halo gráfiku ida karik, ida be taxa ne'e sa'e, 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 ida be fundu petróleu ne'e tun. Para depois iha balansu fiskál ida ne'ebé maka garante. Lalika moe atu aprende husi país viziñu sira.